Mel a vet lou ding ahin, thina le kana in koima amel in akhen poi. Thusim a hin mithatpa apang hi amel ivet le ahoi a hoi jeng ahin, chule amona bei somai melpu ahin, hinlah ama hi a insung mite dalha a leiset nopsahna loupina, chule chihna le thepna ho amanchah a, thang akam ji ahin, nungah ho bou a-oh jiuvin ahi. Abon uva, adonmo jeh uva meidil thina kokhuh ajot pehpeh jiu ahi. BEM TV video hin family ho le thusim ngai jouse nabonchauvin chibai kahin bol e. Thusim kipatna hin nungah khat amin Lina Mi kiti akimun, aloi ngaitah phone toh kivop in financial, banking, chatting chule social media ho abona ama hin aloi phapen a anei chu akhut a achoi smartphone hi ahi. Nikhat a in langa akilena a bus sunga phone akile lhahsah in, a imut asoh pet tah ahijeh chun bus stop ahung hi phat in akingah in akum tai. Bus sunga phone chu melhet lou khat in ala tan ahi. Ajing a chun aloi khat Yunju ahungin, hilai a chun aphone aholmo in amu jou tapoi. Aloinu Yunju toh number chu aga call lhon ahile numei khat in ahin la in. Hiche ahin la nu hi atahbeh a chu pasal ahin, ahivanga voice changer a kona numei aw a akhel a akihoupi ji ahi. Kei koma na phone kamu in kakoi e, ati ahile Nami in jong restaurant khat a akouvin hilai a chun phone kilah dingin akigo lhon tai. Pasalpa hi amin Jun Yong ahin, ama hin phone chu lock akibol ahijeh a chu ahong thei tapon ahi. Chujeh chun Nami phone chu amai avokeh tai. Chujouvin town pam gamla mun khat a numei thilong khat police hon amudoh un, hiche a hin police officer khat amin Woo Ji Man kiti khat investigation bol lah a chu pang ahi. Ama hin mi kitha dan ho chu akhol lele le achapa Jun Yong agingmo in, Jun Yong hi kum 7 masanga a insung dalha a va amang ahitai. Chule phone mupa chu ahi ama hi. Case hi Officer Jung Ho kiti khat in jong akithopi in ahi. Chujou chun Nami in jong apa restaurant ahongin, apa min hi Suing Ho akiti in ahi. Hiche hin apa toh Nami chu Instagram chungthu akihou lhonin, chomkhat jouvin Jun in jong restaurant a call ahin bolin, na phone koinu chu kahi e, na phone kalhahsah in amai kasukeh in, repair kabol ding ahi e, repair center a kona nana kilah angai ahi e, asum ho jong kapehsah ahi e, tin ahin seipeh tan ahi. Abana chun Nami jong service center a chun ache tan. Hiche muna hi Nami in Jun kitipa hi amu masat pen ahin, mask akibu jeh chun amel vang kicheh tah in amu thei pon ahi. Chule Jun hi phone a akihoupi pa chu ahi ti jong ahet lou hi. Nami koma chun form khat fill up dingin ahin pen, hiche chun a password jong ahe tan ahi. Hiche ni ahin phone a chun spy tool aheng lut in, hiche phone hi aman jong adei phat phat le access thei din akisem tan ahi. Nami jong in langa akile in, tua kona hi Nami in aphone athamseh le ipi abol ham ti ho jong chu Jun in ave jingin ahi. Nami chat call chule Nami phone camera jong ave thei tan ahi. Abana Nami in jong apa restaurant a na ana toh hu tan. Khothim jou a chun Jun chu Nami te restaurant a ahungin, hilai a hi hapta seh a kahung ji ahi e tin Nami koma chun asei tai. Chule drink khat Nami te favorite drink athum tai. Ajeh chu Jun hin Nami phone adei dei phat le avetna replicate akibol ahi jeh a chu avet jing jing a ahile adei u ipi ham, adon ji u ipi ham ti ho chu abona, chuteng le hoilanga che ham ti ho ahet soh kei ahi. Nami toh akihouna a chun, Jun chun IT company a na katong e atipeh in a company min jong asei tan ahi. Chule akihou lhon jong chu Nami pa Suing Woo jong chun amu in, Nami koma na crush pa chu asmart tho e atin achanu chu ada in ahi. Jan ahi phat in, Nami chu phone a aloi ho toh akitext to uvin, asot thim phat in a imut asoh val in phone off bol louvin a imut tan. A imut jou chun Jun in jong phone chu akhol tan ahi. Atopna a Nami chungthu chu akholdoh jouse notepad khat a akisutdoh tai. Ajing a Nami a office a ache in ama natohna hi fashion designer company minthang khat ahiuve. Jun jong chu numei amat masat nu chu akimu in, hiche numei nu hi ahi, amasa a numei tahsa police hon Ji Man lamkaina a amudoh chu. Abana amat ding numei nu chu Nami ahi tin Nami chu akikoi tan ahi. Langkhat a Nami jong anatohna a lamkai nu in, tohmun thah khat kakoipeh e, ti thu aseikhom lhon in, Nami jong chu akipah lheh in ahi. Hichun Nami hi alhalo jong double a apeh be dingin asei in ahivangin, thil khat aumin naloi ho koma hiche thu hi naseidoh lou ding ahi tin hilchahna anei tan ahi. Ji Man jong chu ajinu toh kihouvin, achapa Jun chungchang thu chu aloinu adongin, Hinlah ajinu in imacha thutah aseipeh poi. Jiman in ajinu hi achapa Jun toh akihou ji e ati jong ahet ahin. Mi kithat gimnei khat aumin clue ho sese in Jun akou ahi. Ken jong Jun hi kachapa ahi vanga kaginmona aum ahi. Chule, nakihouna hon jong kangai ji e atipeh tai. Ajinu in, kachapa in hiti hi bol thei ponte, bol himhim ponte, katahsan poi, kum 7 eidalhah nung ahi vangin ken jong kalungthim a kakichin jing jenge atipeh in. Hichun Jiman phone a message ahung lut in, location khat kamu uve tin lead ahin thot tauvin ahi. Langkhat a Nami in jong office a project thah amu chu atong tan, office a aum pet in, Jun chu Nami in a ache in, athil ho chu ave lele in ahile, Nami phone dang khat jong drawer khat a amu tha in ahi. Langkhat a Jiman teni jong akimuto lhon in, Jun location le address ahe lhon tan, ahet phat a chun Jiman in aloipa chu don talouvin, car a alhai doh pai tan ahi. Jun umna in chu alut tan ahi. Asunga document amu ho chu phone a alim ala lele tan, video jong record abol lele in ahi. Hiche hin Jun in ana tha masat numeinu lim jong chu amu in, anu toh akilahna lim khat amu than ahi. Phat sot loupi in Jun jong chu in a ahung kile in ahile, insunga mi aum chu ahe pai tan. Thipbeh chan akigel mangin, polanga konin apa chu a insunga akimai ave in, lim ala in video record abol in, Jiman in numei kithat masanu nel in amel jong chu insungin amu in, Jun in jong apa lim lah ho chu apa number mama chun aga thot a polanga akoudoh tai. Jiman jong chu polanga aumin ahivangin Jun chu aman kha thei pon, insung langa gangchela ahung lhailut na ahile ahung lhailut kah chun Jun in document ho sese chu ahal chai tan ahi. Chujouvin Swing Woo toh achanu restaurant a ahung kit in, Swing koma, hilai hin kahung jinge atipeh in, chujouvin amasa a special drink athum chu athum kit tai. Ahivangin Swing Woo in hichepa hi regular customer ahilou chu ahe in ahi. Jun jong chu Nami toh akihou lhon in, thil akipeto lhon in, akilhengto lhon in, hichun Swing Woo in jong drink order abol chu ahin choi in ape tai. In ajot lhonna a Swing Woo in achanu koma chun, hichepa hi amel in ve hih in lang tahsan hih in. Ajeh chu athusei ho jouse jong hi jou ngen ahin, restaurant hi kahung jinge atin, ken ka regular customer ho sese kakimel hetpi ahi. Ajo tengle lhepna muna na um ding ahi e tin ahilchah tai. Akihouna hon chu Jun in jong angai pehpeh in ahi. Jana chun Nami chu Jung Yun toh akihouvin, Jun hi ahoinan, asam kitan chom hen lang spec kibeh khu ladoh le hoi cheh inte atin, hiche thu hi Jun in jong ajahpeh kit ahi. Jung Yun chun, ken jong kakimutopi nome atile Nami in akhoh poi, kimuto diu ahi e, tin adonbut tai. Langkhat a Jiman in numei amasa a kithat in kote koma chun ache in, athudohna chun, kachanu chu aphone akimansah in amai akeh in, chujouvin aphone mudoh ho chun amai akisuhkeh dan u ahin, kasem ding ahi, chutengle repair shop a konin ana kilah in atiuvin, hiche a kona chun hetphah lou beh in, nikhat in langa ahung kile tapoi. Hiche a kona chu thil mah tahtah asoh jin ahi. Hiche a kona hi amang paipai ahitai, ahung kile tapoi atipeh in ahi. Jiman in jong, nachanu that ho hi koi ham kahin holdoh thotho ding ahi e, atin kitepna anei tan. Langkhat a Swing Woo chun a in maiya parcel khat amu in, aga lago in hinlah, hiche chu Jun in thang anchah a ana kam jo dan ahi. Hiche jan chun police hon gamla a thilong sagi jen thakhat in amu khom uvin ahi. Jingkho ahung vah tan, Nami ahung kingkhang in, aphone avet le a company uva lamkai boss nu number a konin miss call get vei jen aumin, chule Insta le Facebook, chutengle WhatsApp a kona notification apah jengin ahi. A post ho aga vet le a company u jong chu ajoh chai deh a, a boss nu jong chu asuh jum deh dan in akisun tan ahi. Hiche hi Nami account ahi vanga Jun in abol ahi. Ama in jong agenthei bangin cab akibook loi in gangchel in anatohna mun adel tai. Office alhung tan, office a anatoh khompi ho chu alunghang lheh un ama chu ahin vesal tauvin. Hichun Nami in, ken kahepha poi, ipi ti ham jong atin hinlah, aloi hon ahou jum deh uvin atoh mun dalha dingin ano tauvin ahi. A boss nu in jong akouvin, anatohna a kona chun anodoh tai. Nami in message post imacha kabol poi, ka phone hi midang in ahack hi maithei inte, hack eikibol hinte, atin hinlah a boss nu chun, keihon iti katahsan diu ham, a proof nahin vetsah lou le, atin polanga asondoh tai. Hiche thu ahin alungboi lheh in, aloinu akihoupi in, aloinu in jong, kei jong kalung akham e, post ho kahin mudoh chun, nang bol lou ahi hi hoiya a proof iti ikilah ding ham, tin alungkham lhon tai. Hiche boina jouse jong hi Jun in ahet pehpeh ahin, mi jouse in dalha hen lang chuteng le ama hin mat ding atia hitia hi abol ahi. Police station a jong ache lhonin officer hon jong akithopi nom pouve. Hichun Nami in jong adalha tai. Abana Jun hi Seung Woo in a aumin, Seung Woo hi ahenin akam jong tep khat a atomin, ahaitheina maimai dingin akoi tai. Seung Woo phone a kona chun Nami chu message athot in, aginmo louna din, khola kache ding ahi, nikhat nini beh kavaitham ding ahi, atin message athot in ahi. Nami toh aloinu akihouvin, hiche hi koi bol ahidem ti kholdohna dia tech IT guy ngaicha ahi, atin restaurant a chun Jun akou lhonin Jun jong chu ahung lut chet in ahi. Nami in jong drink asempeh in, Jun chun Nami phone chu check abolsah in ahi. Hijou a chun Jun in, hiche phone hi akihack ahin, bug software akikhum ahin, chea kona hi phone hi full control anei hi, koiham jong akihapoi tin aseipeh tai. Chujouvin polanga achedoh a chun Nami in jong ajuidoh in, Jun chun olcha in aseipeh in, nakom nanai vela um hi, hitobang bol thei hi, na phone password he ho, na phone khoi thei ho hi, tin olchan aseipeh tan ahi. Nami in jong aloinu chu agingmo tai ahi. Nami jong restaurant sunga ahung lut kit in, ahung lut phat in aloinu chun police ho in thilong sagi jen amu uve tin phone a avetsah in, ahinlah Nami chu alunglut tapon ahi. Nami in aloinu chu nang nahi e tin ahin houjum kit tan ahi. Aloinu jong alhase leh tai. Nami toh aloi ngaipen nu jong chu phone jong neibol tahih in tin akikhen lhon tai. Jun in jong akiboi lhon chu aveguh in, police hon thilong amu jouse uva chu aphone uva wallpaper chu thakhat cheh ahin, phone nei ho lim amu akitom a, akitha masanga lim chu wallpaper a kikoi ji ahi. Hiche ho jeh hin Jiman jong chu alungboi cheh cheh jeng tai. Aloipa in jong tua hi namu ta em? Nachapa Jun thilbol hi ahung kilang cheh cheh in, agenthei lang banga iselguh lhon lou le nachapa hi nachan lo ding ahitai atipeh in ahi. Jiman in jong Jun in mobile repairing center ahon ahin, hilai chun che hite tin akitolmang lhon kit tai. Restaurant sunga Nami jong broken heart pumin aloi ho toh alim ho chu ave lele in, alung ahung hang val phat in aphone chu ahin sep keh tan ahi. Jiman toh aloipa Jun in phone repair abolna in chu agavet lhon ahile avaigei lhon tai. Thil jouse asuhset soh a adalhah ahitan. Hinlah vangphat umtah in customer ho assignment paper asepon, asim lhon le mi get jen detail akikoi in atamjo hi athingen ahitauvin ahi. Hilaiya umpetna chun Nami in jong police ahin puiyin ahung lut in athu aseikhom tauvin ahi. Akihetoh soh tauvin, certificate khat tola aumin amin toh alim avet le Jun chu ahi e, hiti bol ahi tin ahin hedoh tai. Hiche pa jeh a hi Nami in koima anei talou, aloi ho sese in adalhah u ahitai. Jun in ana sei banga chu company chu call abol le adoh lang langa chu company a hi hiche tobang min nei hi koimacha aumpoi atiuve. Hiche hin Nami jong alunghang tan, Jiman in jong amat got ahin, hijeh chun plan khat abol un, ken kakihoupi ding, kakou teng le nanghon lampi a namat diu tin akihoutoh tauve. Nilhah lama Nami in akouvin Jun jong ahungin, amel ahin khelin Nami in ahung lhun dinga chun Jiman teni in aman go lhonin ahi, ahivangin Jun chu hiche a kona chun atoldoh in amandoh thei pouvin ahi. Akhonna in station a konin Jiman chu ahin call uvin, mi kithat ho sese hi nachapa Jun ahi e, ahi ti hi mi jousen ahetai. Chule police officer hijongle chun hiche case hi adang ho, police officer dang ho kipe ding ahi e. Jiman khut a um talou ding ahi e tin jong ahin seipeh tauve. Nami jong in langa che in, aphone luipa amangin, athahpa chu off abol tan ahi. Jiman le aloipa in jong, inkote ahilou ahile nasopi, nagol le napai umlou ham atile, aman jong henge kapa koma kaum thei e tin, apa koma athah lhon tan ahi. In alhun lhon phat in, Jiman in jong phone number apeh in adalha tai. Insunga alhun a chun, a number chun message khat ahungin, inchung langa alhai touvin Jiman phone abol go tan ahi. Hinlah a phone jong chu hack akibol jeh in aman number atat thei tapoi. Insunga apa hol lele in Jun chu amudoh tai akhon khon na in. Hiche chun Jun in jong Nami phone a kona Jiman message aga thot in, kadam nai, nini jou le kahin call ding ahi e tin message athot tai. Nami in Jun akihoupi in, mi lungthim leng nahi e, na ipi kasuhset ham tin asen in akinahpi tai. Chujou chun Nami chu apa avetsah in, napa katha lou ding nadei a ahile, nang le nang nakihen ding ahi tin ama le ama akihensah tan. kisilna tap khat a apa ahen ahin, apa akihenna a chun tui alha lut tai. Adim cheh cheh jeng tan, Jun in Nami jong chu apa chunga chun alehdoh in, alim chu ala in hilai chu adalha tan ahi. Hinlah hiche a hi abol khel khat hi ahile, achedoh masang jep a chun Jiman number card nunglang chu aga vetna ahile, hiche langa chun thu khat akisun in, message hilou, call joh a ikihet jing diu ahi tin akisun in ahi. Jun idea chu fail ahi pan tai. Hichepa hin ahin neh kha pan ding ahitan. Police hi mi ni ahi jeh in ama kichehsah vangin atah jou tapoi. Ama jong aman hon tan. Jiman in hiche hi kachapa ahipoi tin phohse khet in akhen tai. Jun in jong nachapa kahi e, chule nang jeh a hitobang hinkho hi kaman kha ahi e atipeh in. Jiman loipa in jong Nami te pacha chu aga mudoh in, ani hon a akaidoh in, Jiman chun Jun hi achapa ahi jeh chun lhasetah in akap tan ahi. Hinlah achapa hin ahin nuisan in, mingol atin achil ahin sen in, Jiman jong alunghang in vo ati chan avo kit in ahi. Hichun atahbeh in lekha khat amu in, hiche lekha chu avetna ahile Jun hiding ginmo pa hin kum 7 masanga Jiman chapa hi atha a, Jun identity amana kichem dan ahi. Jiman in akaplih got vang a chun akioi jep pon, ajeh chu ama hi police officer ahi jeh in. Hinlah Jiman loipa meithal chu Nami in guhthim chan ahin jandoh in, mi chavai pa chu ahin kaplih tai. Chujouvin apa jong chu ahung kingkhang in hospital lama din ahin podoh tauve. Nami jong asuhkhel amona hilou ho sese jong mipi in ahesoh un, aloi ho jong akilem mu kit tan. A inko ho toh aum in, aumnauva melhet lou khat in video ala in, camera chu Nami in ahin mudoh in, thusim akichai tai. Thusim in eihil nom u chu ahile, tu modern technology khanga hi, tech fashion ihi jongle, ichoi ivop ijakai chingthei tah a choi ding, ihet lou aum ahile, ideichat ho doh ding ahipon, idoh thei dol kihet ding joh ahi. Chule eiho community sunga numei 97% hi, hitobanga hi bol thei ngen nahiuve ti jong kihet un. Ajona in numei ho kati man in pasal ho kiphaosah hih un. Ajeh chu pasal ho jong ikal ihi deh pouve. Na comments u ngei tahtah ho le na ngailut nau jeh in kakipana sim jou lou kahin phong e. Ka video hung kit teng kimuto kit taute. Hiche kah a dinga chun nabon un mangpha.